Muy bien, en este apartado venimos a cómo configurar nuestro micrófono. En este caso vamos a irnos a la tuerquita, podemos irnos aquí en la tuerquita, vamos a, vamos a irnos a reproducción, vamos a irnos aquí, micrófono, configuración, entrada, vamos a ir a entrada, acá podemos cambiar nosotros si queremos, ponemos dirección, en este caso yo he colocado lo que es el audio del sistema, ya que lo he hecho con el fin de que agarre todo lo que se esté reproduciendo en el escritorio. O sea, esto agarra todo el escritorio. En dado caso que se quiera el micrófono, como yo tengo el Realtek, le doy acá y le doy aceptar, y ahí se va a estar reproduciendo lo que es el micrófono. En este caso voy a reproducir lo que se reproduzca dentro de el entorno del escritorio. Vamos a ver primero el entorno de escritorio. Vamos a dar a aceptar. Como podemos observar nosotros, vamos a irnos a carpeta, vamos a colocar una canción, en este caso no la vamos a escuchar, solo es para prueba, la reproducimos y se va a estar reproduciendo dentro de lo que es el programa. Seguimos, vamos a ver cómo nosotros vamos a transmitir. Nosotros vamos a bajar el audio porque no queremos que el copyright nos banee el video. Aquí tengo el Virtual DJ que voy a ponerlo encima en el escritorio para que vean que cuando yo pulse esa tecla de mic se va a escuchar o reproducir lo que está haciendo el Virtual DJ. Entonces acá no se está reproduciendo nada, pero yo al apretar lo que es el mic está reproduciendo lo que está transmitiendo Virtual DJ. Bajamos volumen para que no se sature. Lo bajamos volumen demasiado. Ahí está bien, un poquito más bajo, o que las ondas no lleguen a picar rojo. Ahí está bien. Como pueden observar, está reproduciendo lo que está reproduciendo Virtual DJ. Así también puede reproducir lo que se esté reproduciendo, digamos, en el navegador, ya sea en YouTube, en Spotify, etcétera, etcétera, etcétera. Lo que si ustedes quieren que esté en contacto la gente en WhatsApp, en Messenger, se van a estar escuchando también, aunque hay otras formas de hacerlo. Esta sería una alternativa, también una buena opción para escuchar audios de las diferentes redes sociales. Lo quitamos, hagamos esto para que vean que sí funciona. Por eso es que he colocado en la entrada el audio, y ustedes dirán, esto es de panel de control. No, esto no es de panel de control, esto no lo he configurado. La configuración está sin el mixer en el panel de control, no mezcladora, y esto lo hace lo que es el propio programa. Así que se puede activar lo que es el micrófono. Si quieren activar el micrófono, en este caso pueden activar el micrófono, darle a aceptar, ¿verdad? Y hablar
con su micrófono. Por ejemplo, vamos a dar a aceptar y vamos a activar, y aquí vamos a ver nosotros que el micrófono va a sonar cuando nosotros hablemos. Y como pueden observar, las ondas del programa están yéndose hacia arriba, y por eso es que se oye el eco, ¿no? Porque está transmitiendo tanto el micrófono que está en radio voz como el micrófono que está transmitiendo desde la PC. Lo quitamos y como pueden observar, vamos a ir otra vez a la tuerquita, entrada, cambiar, y ahí colocamos nuestro sistema, y ahí prácticamente estaríamos ya con el sonido de nuestro escritorio, de nuestra PC, ya no con el micrófono. Ese es un truco, ¿verdad? Bueno, así terminamos lo que es este tutorial del micrófono. Acá, como pueden observar, pueden darle a configuración, automáticamente llega a entrada, y ahí ustedes también pueden darle una amplificación del micrófono si lo quieren un poco más alto, a nivel de la música que suene, pulsar al hablar, activar por el compresor, un fondo de audio, ¿verdad? Si quieren un fondo de audio, etcétera. Y aquí están los inputs, que esto ya lo veremos más adelante. En este momento solo es de micrófono, cómo utilizar el micrófono y utilizar lo que es el sonido de nuestro escritorio, ya sea de internet, YouTube, Spotify, o si quieren también de llamadas de WhatsApp, de Messenger o otras redes sociales. Así terminamos, esperamos que les sirva. Hasta la próxima.